אקעי, וועלקאם עוועריבאדי, מען האלט דא סימן ר"ה, סעיף ב'. סאו אסאך פון די רעקארדינגס זענען נישט ארויף די לעצטע וואך, אם ירצה השם איז גאנא פוט איט אפ, און איים סארי פאר דער וואס לייגט עס ארויף איז נישט געווען דא. דער וואס קען עס ארויפלייגן אויף די זאך, וואטעווער. אקעי, זאגט די הייליגע מחבר סעיף ב', סאו היינט גיימער רעדן פון סופס, לעטס סעי, א גרויס חלק פון די סופס, א מענטש מאכט סופס, וועדזשטעבל סופס, אונז האבן שוין אביסל גערעדט פון דעם בעצם אמאל, אבער יעצט דא איז אביסל מער אויף למעשה, סיי די חלק פון וואס הייסט רוב, אביסל מיט רוב און רוב און א טפל, די עיקר און די טפל. און אויף געקאכטע סופ. סאו די קליינע הקדמה, פשוט צו דערמאנען וואס האבן שוין געלערנט. מ'האט געלערנט אמאל אזוי, בקיצור נמרץ האבן געהאט געזען א מחלוקת ראשונים, אז ס'דא צוויי גמרות, איין גמרא שטייט אז ס'רעדט זיך ביי פירות, פירות די דזשוס פון פירות איז א נישט איז א שהכל, און נאכדעם שטייט געקאכטע ירקות איז א האדמה, סאו די שאלה וואס איז די וואס איז די וואס איז די נפקא מינה אין די צוויי זאכן, סאו ווי העד טו מהלכים, די רשב"א'ס מהלך איז געווען אז ס'דא אז ס'איז נפקא מינה וואס פלאנצט מען איין, ס'הייסט וואס די עיקר וואס איז טראכט מען ווען מ'פלאנצט עס איין, אז ירקות, יא, וועדזשטעבלס איז נארמאל אז א מענטש פלאנצט איין וועדזשטעבלס ווייל ער וויל מאכן זופ מיט דעם, דעט טייפ, וויל פאר די דזשוס, מה שאין כן פירות נישט. סאו ממילא וועט אויסקומען אז לעטס סעי א ארענדזש דזשוס וואס לעטס סעי איז נארמאל, וואלט לויט די רשב"א געדארפט זיין מאכט מען אויף דעם ווייץ אויף ארענדזש דזשוס. רייט? אבער לויט די. רייט, דזשוס ארענדזשעס, רייט, דאס האבן מיר געזאגט אז לויט דעם די דזשוס ארענדזשעס וואס מען פלאנצט איין לכאורה דארף. וואט? רייט. רייט. אונז האבן געהאט דעמאלט געזאגט אבער ס'איז דא אויך א רא"ש, שיטת הרא"ש, שיטת הרא"ש האלט די נפקא מינה איז צו מען קאכט עס צו מען קאכט עס נישט. דאס הייסט ירקות רעדט מען אז מען האט עס געקאכט גייט אריין שטארק די טעם, און ס'ווערט אזוי ווי א פארט אוו, ס'העלפט צו צו די פרוכט וואטעווער די ווארט איז, און ביי פרוט, פרוט איז עס נישט געקאכט רעדט מען סתם מ'האט עס אויסגעקוועטשט און דעמאלטס גייט נישט אזוי שטארק אריין די טעם. סאו אונז למעשה נעמען אן מער ווייניגער ביידע, אז מען וועט ביידע אויף לחומרא, דעט מינס איך האב אייביג מורא דו מאכסט נישט קיין גוטע ברכה, מאכסטו אייביג די שוואכערע ברכה, סאו אונז מאכן אויף אויף א געקאכטע ירקות דעם יעדע איינער איז מסכים מאכט מען אויף דעם האדמה, אויף די אנדערע מאכט מען נישט קיין האדמה. סאו איף יו העוו די דזשוס ארענדזשעס מעיבי יו גאנא דעמאלטס אפשר זיין אזוי פארשטייסט? אויב יו גאנא דו איט טו דזשוס ארענדזשעס סאו דעמאלטס איז א גוטע שאלה לכאורה דעמאלטס דארף מען לויט ביידע שיטות זאל דאס הייסן איף איטס פלאנצן וואס איז עפל סיידער? אה אקעי דעטס. יא באט די פרעסט איז די סעים טינג, זיי נעמען אן אז ס'גייט נישט אריין, וואס מאכט מען עפל סיידער? מאכט מען דעם אויכעט, ניין? עפל סיידער איז צומאלן? אקעי אויב ס'איז גאנץ צומאלן ווערט עס אויס מ'קען נישט זעהן בעצם וואס ס'איז, אז ס'שטייט נישט אויף די באטל וואס ס'איז וואלסטו געקענט האבן א ספק, וואלסטו געקענט מיינען אפשר ס'איז ביר, איך ווייס נישט וואס ס'איז, כ'מיין דער'ס א לאט אוו אינטערעסטינג קאלערס, סאו דעט גייט אריין די חלק אז מ'קען נישט זעהן וואס ס'איז מאכט מען נישט אויף דעם די ברכה. שוין, איז דאס איז איין זאך. נאכדעם איז דא צוויי זאכן, איך מיין ס'איז גרינג אז מ'שמועסט אויס פארדעם כאפט מען אביסל. און מ'קען מ'קען מאכן לומדות דא, אבער איך זע מ'זוכט נישט צו מאכן לומדות, מ'זוכט ארויסצוקומען בערך וואס ס'שטייט פשטות להלכה, און דעטס די, ווי וויל טריי טו סטיק טו דעט, נאט צו פרעגן קשיות מיט זאכן. די צוויי, ס'איז דא צוויי ראשונים וואס די מגן אברהם ברענגט דא צו, מ'גייט עס באלד דא צו ברענגען, צוויי שיטות ראשונים, די ערשטע איז א שיטות פון די רמב"ם, די רמב"ם האלט אז. וואס וועט זיין איך וועל קאכן, איך וועל ווייקן אדער מאכן קאכן לעטס סעי אוגערקעס, קיוקאמבערס אין סאוס, רייט? און די גיי דיסיידס א וויערד מען, ער גייט און פאנגט אן צו טרינקען די סאוס, וואס א ברכה וועט ער מאכן? זאגט די רמב"ם אויב מיין דעת איז נאר אויף די פירי און נישט בכלל אויף די סאוס, אז אפילו עס וועט ווערן געקאכט, יא, אפילו עס איז געמאכט געווארן אלע אלע מיני טעמים וואס איז דא, אבער וויבאלד א מענטש האט עס געמאכט, מאכט ער עס מיט דעת צו עסן די די קיוקאמבער און נישט א פיקל און נישט די סאוס, מילא איף היז גאנא דרינק די סאוס מאכט א שהכל. דאס איז איין זאך. נאך א זאך איז, וואס דאס איז זייער נוגע פאר די סופ, איז דא א תשובת הרא"ש, תשובת הרא"ש זאגט אזוי, אז דאס וואס מען טענה'ט אז ווען איך קאך אפ א ירק, איך קאך אפ וועדזשטעבלס, מאך איך אויף די וואסער א האדמה וואס גייט אריין שטארקע טעם און וואטעווער דעט איז, דאס איז דווקא נאר ווען איך גיי אויכעט עסן די פירי, די וועדזשטעבל. דעט מינס א מענטש וועט גיין ארויסווארפן די גאנצע וועדזשטעבלס. אין גארביטש און ער טרינקט נאר די סאוס, האלט ער אז מ'מאכט דעמאלטס יא שהכל, אזוי שטייט אין תשובות הרא"ש, ס'איז נאט די סעים זאך ווי די פריערדיגע רא"ש, אזוי האלט תשובות הרא"ש, און די תשובות הרא"ש איז א גרויסע פייט, עס גייט זיין אויף די סופס, אין סופס דעט ווי העוו, דעט א לאט אוו פיפל מעיק טודעי, דעי דעי פיורעי איט, רייט, און מען צומאלט עס אינגאנצן, איז די שאלה איז וואס פאר א ברכה מאכט מען פארוואס, ביקאוז נאו איף יו וואד טעיק די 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 וועדזשטעבלס און עס אזוי צומאלן אינגאנצן, וואלט מען לכאורה געדארפט מאכן אויף דעם שהכל, ביקאוז עס איז אינגאנצן צופליקט. א גאנצע צופליקטע פרוכט וואס מ'קען נישט זען וואס דאס איז, רייט, אויב ס'איז מ'קען נאך זען אביסל איין זאך, אויב ס'ווערט ממש אינגאנצן צופליקט קענסט שוין נישט זען, וואלט געווען פשטות א שהכל. די שאלה איז האו קוד יו מעיק אן דיס א שהכל, און יעצט מאכסטו אויף די סאוס וועסטו מאכן האדמה ווייל מ'האט עס געקאכט פריער? דאס איז א שטיקל שאלה. ס'טאקע דא וואס האלטן אזוי ס'דא וואס האלטן אזוי. די שאלה איז וויאזוי מ'לערנט אפ וויאזוי מ'לערנט אפ די רא"ש, אדער ס'דא וואס האלטן אזוי, ס'דא ס'דא די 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 רב וואזנער האלט האט א ספק אין דעם און ער איז מער נוטה מאכט אויף דעם האדמה פארוואס ווייל ער טענה'ט אויב דו קאכסט עס ווען ס'איז נאך דא שטיקלעך רייט יו קאט אפ לעטס סעי די באטערנאט סקוואש יא יוזשעלי מ'קען עס נישט צומאלן ווען ס'איז נאך זייער זייער הארט סאו יוזשעלי יו קוק איט ווען ס'איז נאך שטיקלעך יא נאכדעם מאכסטו די זופ און נאכדעם דו גייסט מיט די מאשין גייסט בזשז זשום אראפ איז וועגן האלט ער אויב דאס איז געקאכט און בשעת ס'איז געקאכט איז געווען א בורא פרי האדמה וואס דו טוסט שפעטער דו צומאלסט עס איז נאט גאנא מאך עס אויס. אזוי האלט ער, ס'איז דא ר' שלמה זלמן אויערבאך האט געהאלטן אז ניין מ'מאכט יא אויף דעם שהכל, א לאט אוו די וועדזשטעבל סופס האט ער געהאלטן אז מ'מאכט אויף שהכל, איך האב למעשה געהערט אמאל פון ר' שמואלי פירסט א גרויס תלמיד פון ר' משה פיינשטיין ער האט אמאל געזאגט אז מ'נעמט אן יא ווייץ, איך האב אמאל געהערט פון אנדערע פון ר' הארפענעס ר' דוד הארפענעס האב איך אמאל ווען איך האב געלערנט און ער האט געזאגט מ'מאכט שהכל, בקיצור הועווער יו עסק זאגט אנדערש. איך מיין איך איך מאך א איך מאך האדמה. מעיבי איים ראנג, באט אזוי דאס וואס איך טו. זאגט די הייליגע מחבר, לאמיר זען סעיף ב', יא לעטס נאו בעצם האט מען ארויס די הקדמה לעטס האופ מיר קענען פארן שנעל. על המים שבישלו בהם ירקות, מברך מברך הברכה עצמה. מאכסטו די ברכה שמברך על ירקות עצמן, די ברכת הירקות איז א בורא פרי האדמה, אף על פי שאין בהם אלא טעם הירק, מאכט מען אויף דעם, ס'הייסט אפילו ס'האט נישט קיין די ממשות אליין, כ'מיין דעטס וואט איט מינס אף על פי. דעט מינס אפילו עס האט נישט ממש די פרי אליין, האסט נאר געקאכט מיט די פרי, די וועדזשטעבל, אפילו עס האט נאר טעם, אויף די טעם אליין וועל איך מאכן א בורא פרי האדמה, און אפילו איך טעיסט נאר די טעם, די פירסט לעפל פון די זופ, וואס האט נישט קיין שום שייכות מיט וועדזשטעבלס, וועסטו מאכן אויף דעם א בורא פרי האדמה. והני מילי, כשבישלן בלא בשר, דאס דווקא אויב דו קאכסט עס אן קיין פלייש אינסייד די סופ, אבל בישלן עם בשר מברך עליהם שהכל, אויב דו קאכסט די סופ מיט א מיט פלייש, לעטס סעי נארמאל ברחבות'דיגע פלייש, ממילא די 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 טשיקען אדער פלייש איז די עיקר פון די סופ, האט מער חשיבות מער פון די ירקות, ממילא מאכט מען אויף דעם א שהכל אפילו ס'איז דא ירקות דארט. די משנה ברורה גייט אויסרעדן אז אויב ווען די מענטש קאכט עס מאכט ער עס און ער וויל אויכעט די זופ די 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 ירקות, לעטס סעי א לאט אוו טיימס פיפל מעיק טשיקען סופ, ס'דא מענטשן וואס לייגן אריין אסאך וועדזשטעבל און זיי עסן אסאך וועדזשטעבל און איטס פארט אוו די וועג ווי זיי ווערט זאט, ממילא די וועדזשטעבלס אויך האבן א חשיבות, איז דעמאלטס קען זיין העט מען יא מאכן אויף דעם אויך א בורא פרי האדמה אויף די וועדזשטעבלס אויך, לאמיר זעהן משנה ברורה, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א'. וואט, א טשיקען סופ? אה דען איטס פיפל קאל איט וועדזשטעבל סופ וויט וויט טשיקען דען א פליישיגע וועדזשטעבל סופ יא. אגעין עווריטינג איז צוריבן? יא אבער האסט פלייש אויכעט דארט רעדסטו? מוז שוין זיין אביסל צו אסאך, אקעי? דיפענדס די חלק, דאס ווענדט זיך וואס די עיקר איז. בשר האט א שטארקע חשיבות, וועגן דעם שטייט אין די מחבר אז ס'הייסט א מאכט אויף דעם שהכל. סאמטיימס, האב איך נאר סתם אויסגעשמועסט, מ'וועט שוין זען אין משנה ברורה, סאמטיימס מאכט מען יא אויף ביידע ברכות, ווייל די די האסט דיין דעת אויף די ירקות אויך. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן ח', על המים שבישלו, ואם שרו ירקות במים, נישט דווקא געקאכט, האסט געווייקט טווענטי פאר אווערס, כתב בית יוסף, בסימן ר"ב דדינו כמבושל, און דקיימא לן דבעלמא דכביש כמבושל, און ס'דא זאכן וואס אפילו ווייניגער ווי טווענטי פאר אווערס זייער שטארק גייט אריין די די טעם אביסל שנעלער ווי דעם, ענד איט קען ווארק פעסטער, מכל מקום ברוטב של איגערקעס, אה, דיס איז אווער איגערקעס, אווער פיקלס, שהכבישה היא רק בשביל האיגערקעס, כ'האב עס געמאכט דווקא וועגן כ'האב געוואלט קיוקאמבערס נישט די סאוס. קיוקאמבער סעלעד איז געמאכט קיוקאמבער יא. יא באט די קיוקאמבער פיקעלס וועט זיכער זיין שהכל אויף די סאוס קיוקאמבער סעלעד איי דאנט נאו מער מענטשן אפשר עסן אויך אביסל קיוקאמבער סעלעד די סאוס די רעדסט איינער עסט נאר די סאוס רעדסטו? קיצור, דא ווענדט זיך וואס דיין דעת איז. שוין, ואין כוונתו בישול מי הכבושה כלל, מברך על הרוטב שהכל. לאמיר מאכן א שהכל אויף דאס, ווייל ס'איז נישט געמאכט, קיינער האט, מ'האט נישט אינזין פאר די סאוס פון דעם. אויב האסטו יא אינזין, וועט זיין אנדערש. ומקום שמנהג רוב אנשי העיר לטבול בו פת במי איקוס, מענטשן טינקען איין זייער ברויט אין די סאוס, איז צריך לברך בורא פרי האדמה, פרי האדמה, אף כששותה המשקה לבד, ווייל דעמאלטס טאקע דיין דעת איז געווען אויף דעם. עוד כתב אליה רבה, דהוא הדין ברוטב של קאמפאטשט. במדינה שקורין אותו קרוט, קרוט איז קרוט איז כרוב, איז קראוט, יא. סאורקראוט איז געמאכט, יא, ס'איז מסתמא אזא מין זאך. און מברך ש, איי דאנט נאו סאורקראוט, איטס, לאמיר זען, איך מיין ער גייט מסביר זיין. שמברך שהכל, ואין זה, ואין זה נראה לפי מנהג דמציין שאוכלין הרוטב כמו הקומפוט עצמו. דארט רעדט מען, וואס איז, אה, דעמאלטס איז בארשט, בארשט איז, איז סאמטינג עלס. ביטס, בארשט איז ביטס, קרוט, קרוט מיינס קרוט, לייק אר קרוט? יא, ער האט ער האט אזא קאמפאט, אזוי יא. איז מברך שהכל. יא, באט וויי שהכל? ער מיינט אויף די רוטב אליין, יא? רייט. ס'איז נישט אזוי ווי אונז, מ'וועט שוין זען, יא. כ'האב געדענקט, איי רימעמבער ס'איז נישט עפעס אזוי, אקעי. ואין זה נראה לפי מנהג דמותינו זאגט ער, ווייל אונז עסן די רוטב כמו א קאמפאט. סאו, רייט, סאו ער האט געזאגט, ער האט גערעדט פון א פון זייער צייטן וואס זיי האבן נישט געגעסן די סאוס פון דעם, זיי האבן נאר געגעסן, אבער זאגט ער אויב מען עסט עס צוזאמען ווייטער, ס'ווענדט זיך יעדער די מציאות, אויב מען עסט עס נארמאל צוזאמען מיט די קרוט, עסט מען מאכן אויף דעם די זעלבע ברכה, מאכן אדמה, אויב נישט מאכן שהכל, וכל זה כשאוכל רוטב של קרוט חי, דווקא ווען מען עסט די זאפט חי, ווען ס'איז נאך רוי, אבל כשבישלו עם קרוט, ורוצה לשתות הרוטב לבד, אויב מען האט עס געקאכט, איז מודה הט"ז דמברך פרי האדמה כעל שאר מש כעל שאר מי שלקות. אז די גאנצע שאלה איז דא געווען ביי כבוש, די חלק פון כבוש כמבושל, א מענטש ווייקט עס און ער וויל מאכן אויף די סאוס א ברכה, דעמאלטס ווענדט זיך וואס דיין דעת איז געווען, אבער אויב דאס איז געקאכט, האלט די ט"ז אז מודה אז דעמאלטס מאכט מען יא א א בורא פרי האדמה. ורוטב של בריקעס. בוריקעס, ביטס, סעלעק איז ביטס, יא. ס'הייסט, יא, ס'הייסט ער רעדט, דאס איז בארשט, ער גייט רעדן נאכאמאל שפעטער איז קאלד בארשט, שקורין ראסל, דאס איז א מין, ס'מער, דא אין די בארם זאגט ער. וואס הייסט, ס'איז דא א זאך וואס הייסט ראסל דארט? ס'הייסט ראסל דארט? ס'איז מער ח עס אין די בארם זאגט אז ס'איז א מער א סעלעק חמיצה ס'איז אזא קאוד בי די סעים טינג. דעטס וואט דעטס וואט ווי העוו טודעי מער ווייניגער פיפל איט. דאס מאכן. זיי ווייסן נאך ווייקן אין די. ווערט עס געקאכט. טעיסט אביסל, יא. אקעי. אף אם בישלן לבדן אז מען קאכט עס פאר זיך אליין, משמע מהט"ז שמברך בורא פרי האדמה. כיוון שנכבשו בהם הבוריקס, כוונתו הכבישה גם בבישולן, מיט דיין דעת איז צו טרינקען אויך די זאפט, ודרך ללפת בהם את הפת, מען נוצט עס אויך צו איינצוטונקען די פת, וכן מצער די חיי אדם. כל מקום שבשותה אותן חיים, ווען מען טרינקט עס רוי, איז מסתבר דמברך עליהם שהכל, משום דרוב אכילתן היא על ידי בישול. רוב מענטשן עסן דאס על ידי בישול. יא פסח איז ווערי ווערי נוגע, מענטשן עסן דאס גאר אסאך פסח. יא, סאו מען דארף מאכן אויף דעם, אסאך מענטשן מאכן עס צו טרינקען, אויף די סאוס פאר שור, איווען לא, איווען נישט דווקא צו טרינקען, אפילו איינצוטונקען די ברויט, ממילא מאכט מען אויף דעם א. רייט. אויב דו מאכסט עס על דעת צו צו הנאה צו האבן פון די טרינק, פון די וואסער אויכעט, א לאט אוו פיפל איי טינק פסח דעי איט באוט. בקיצור דיפענדס אן איטש פערסאן. און משקה בארשט, דאס איז אלסאו ביטס, דאס איז רייט, צוויקל סאם פיפל קאל איט, איך ווייס, העשוי ממי סובין וקמח, הא? רייט. סאו דא מאכט מען עס אביסל אנדערש, ער רעדט דא יעצט פון אביסל אנדערש, ער רעדט, מענטש האט וואסער, ער לייגט אריין, אין די וואסער לייגט ער אריין אלל טייפס אוו טינגס, הי לייקס סובין איז ברען, און ער לייגט קמח, ער לייגט אריין צו מאכן א דיק אר טעיסט, דען הי גאוס פוטס די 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 ביטס לייגט ער אריין אין דעם און ער קאכט עס אזוי אין די וואסער וואס האט שוין א טעם, אויף דעם זאגט ער מברך עליהם שהכל, ווייל סובין מ'האט שוין געהאט געזען סובין איז א שהכל, און נישט נאר נישט נאר וועגן דעם, סארי, ווייל די עיקר אויך די ווארט איז אז איינמאל די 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 וואסער האט א טעם, און די רייט, און די וואסער איטס מער ווייניגער בעיסד אן וואטער, רייט, די וואטער בעיסד, און די עיקר איז די וואסער און רוב איז די וואסער, איז אפילו יעצט אריינלייגן בארשט. עט די דין איז מאכן אויף דעם שהכל, בין ששותה אותן חיים או מבושל, שוין. בהם ירקות, איז געשטאנען דא אזוי, איז געשטאנען דא אז די וואסער וואס מ'האט געקאכט אין דעם די ירקות, רוצה לומר שרוצה לגמוע המים לבד, אילו אם אוכלין עם הירק אויב אין שייך שום ברכה על המים דנעשה טפל לירק. אויב ער עסט עס צוזאמען מיט די ירק עט עס זיין א דין אז עס הייסט א טפל. מברך, מברך, מאכט מען די ברכה דווקא כששולקן כדי לאכול גם הירקות. יא, דווקא ווען כ'האב עס געקאכט כדי אויך צו עסן די ירקות. היר איז די סברה וואס מ'האט געזאגט פריער בשם די תשובת הראש. די גאנצע טעם ווען דו מאכסט א ברכה אויף וואסער פון ירקות, די בורא פרי האדמה, איז דווקא ווען דיין דעת איז צו עסן אויך די ירקות, דאילו בישל הירקות, או שאנו לצורך מהמים לבד לשתות אותן, נאר געוואלט די וואסער און דו גייסט אוועק ווארפן די גאנצע אנדערע זאך, אין מברך עליהם אלא שהכל, וכן המשקה שעושים בפסח מתפוחין, וכל כהאי גוונא, אין מברך עליהם אלא שהכל, דעי יוזט טו מעיק תפוחין עפלעך, ענד יוזט טו טעיק די עפל און ווארפן אין גארבידזש עפטערווארדס, מען האט עס נישט געגעסן, זעלבע זאך, די גאנצע דעת איז געווען צו האבן עפל דרינק, איז די איז די סיי עפל דרינק און סיי ירקות אויב דיין דעת איז צו עסן נאר די זאך אליין, דו ווארפסט ארויס די פירה, מאכט מען אויף דעם א שהכל. למעשה איז דא עפעס אזא עפעס א זאך וואס אונז טוען אזוי היינט? נישט וואס איך ווייס. אקעי, ווייטער. אה. ס'דא וואס ביי קאווע, דא ביי קאווע איז דא וואס ווילן טענה'ן אז ס'איז אביסל אזוי, פיפל דעט יוז די קאווע די די שטיקלעך אליין, רייט? באט, שוין געהאט געזאגט, ס'דא אנדערע סברות קען זיין אויכעט. לייק סעי פיפל דעט ראוסט די טינג און זיי לייגן אדורך די וואסער, בעצם נעמסטו נאר די וואסער פון די זאך און די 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 זאך אליין ווארפסטו אין די גארביטש. מברך, וואס שטייט דא אזוי מברך? געשטאנען דא מ'מאכט די ברכה אויף די ירקות. כל זה במיני ירקות אבל לביבות, לביבות מיינט, אזוי ווי ס'זאגט שבישל במים, פארפל, לאקשן, קניידלעך, די זאכן, א מענטש האט, ס'דא כ'מיין די פארצייטישע אידן אפשר רופן עס אזוי נאך, כ'מיין די באבעס, סאם באבעס, בקיצור, די מיינט די מענטש האט די מזונות זאכן, וואס א מענטש, מ'קאכט עס מיט וואסער, רייט? ענד דען מאסט פיפל דעי טראו אוט די וואטער. זאגט ער אזוי, די לביבות, כ'האב עס געקאכט אין וואסער, ואינו רוצה לאכול הלביבות רק לשתות המים לבד, ס'מיינט נישט אז די מענטש קאכט עס פאר דעם, א מענטש האט זיכער געקאכט ווייל ער וויל די קניידל. דער מענטש גייט יעצט גיין נעמען נאר די וואסער און ער גייט נישט עסן די קניידל. וואס איז די דין מיט דעם? איז הוא ספק אם יברך עליהם בורא מיני מזונות כלביבות, ס'דא א ספק צו אפשר מאכט מען אויף דעם א מזונות אזוי ווי די לביבות, ס'האט באקומען די טעם פון די לביבות און מאכט אויף דעם מזונות, או שהכל, ועל כן יקח מעט מהלביבות, זאל ער נעמען אביסל פון די פון די סיי פון די קניידל לעטס סעי, ויברך בורא מיני מזונות, וגם יברך על דבר אחר שברכתו שהכל, ויאכל משני המינים כשהוא כדי שיוכל לברך על המחיה וגם בורא נפשות רבות. נאו העיר דא קען מען דא איז דא וואס כ'האב געמיינט אז מ'קען לומד'עווען דא, איי דאנט וואנט טו גאו אינטו איט, איי דאנט, כ'וויל נישט פארדרייען א קאפ, אבער ער האלט אז ס'איז א ספק אויף ביידע זאכן. און בעצם ווייל ער וויל מאכן פון דעם א מחלוקת די צוויי שיטות מ'האט פריער געברענגט א רשב"א די רמב"ם מיט די רא"ש וויל ער פון דעם מאכן אז דאס וועט זיך ווענדן דא, און בעצם ס'איז מיין איך מיין עס אביסל שווער ווייל ער ברענגט ביידע סברות פריער, פריער האט ער געהאלטן אראפגענומען להלכה ביידע סיי די סברה אז אויב איך ביי די אוגערקעס אז מיין עיקר דעת איז נאר אויף די עסן נישט אויף די וואסער גיי מאך איך נישט אויף די וואסער א העץ אדער האדמה, און סיי די הלכה פון די רא"ש א פארקערטע הלכה אז אויב דו ווארפסט אוועק די ירקות און טרינקסט נאר די וואסער מאכסטו אויף דעם די ברכה. און דא וויל ער מסביר זיין אין שער הציון אז ער וויל אויסקומען אז עס איז א שטיקל מחלוקת די צוויי זאכן וואס מען מאכט אויף דעם ממילא זאל מען מאכן ביידע ברכות. שוין, נעקסט. אבל אם רוצה לאכול כל וזה דווקא בענין זה שעיקר רצונו הוא רק לאכול את הרוטב של הלביבות, אבל אם רוצה גם לאכול גם הלביבות, די מענטש וויל עסן אויכעט די קניידל עצמו כדרך העולם מברך על הלביבות בורא מיני מזונות ופוטר את הרוטב. רייט? מאכט ער א ברכה אויף די אויף די דף אויף די אויף די קניידל. ואם בישל רק מעט לביבות בהרבה מים, ער האט געקאכט די קניידלעך אין אביסל וואסער, איז ועיקר כוונתו תבשיל. אם בישל רק מעט לביבות, איים סארי, אביסל לביבות אין אסאך וואסער, ועיקר כוונת תבשילו, זיין עיקר זיין תבשיל הוא רק בשביל המים, וויל נאר די וואסער, שהרוטב כמעט צלול, ווייל ס'איז זייער שוואכע טעם אריינגעגאנגען בזה, ודאי אין המים בטלין ללביבות, ווערט די וואסער נישט בטל פאר די לביבות, ומברך על המים שהכל ועל הלביבות בורא מיני מזונות, דארף מאכן צוויי ברכות אויף דעם. רבי חיי אדם כתב שגם בזה יותר טוב שיברך שהכל על דבר אחר ווייל האט א ספק. סאו למעשה לעטס סעי אזוי וואס קען זיין נוגע פאר מענטשן פאר מענטשן היינט איז לעטס סעי א פערסאן האט קניידלעך אין די סופ, לאקשן, אלל די טייפ אוו טינגס. איז די איז די סופ וועט ווייטער זיין א ברכה האדמה אדער שהכל וואטעווער די סופ איז. נאו די גיי גאוס און עדס אין, ער לייגט אריין משוגע אסאך, ס'דא קינדער וואס לייגן אריין טאנס פון מזונות, רייט, סאו ס'דא, ס'ווענדט זיך אזוי, אויב ער לייגט אריין זייער, אויב ער לייגט אריין גאר אסאך, איז דא האלט, דא וואס האלטן מ'מאכט אויף דעם אז די עיקר ברכה וועט זיין נאר א מזונות, מ'דארף אפילו נישט מאכן קיין אנדערע ברכה. באט מאוסט טיים, מענטשן וויאזוי אונז עסן, א נארמאלע מענטש עסט אביסל אזוי און אביסל אזוי, נישט אייביג איז דא ביידע, ממילא מאכט מען ביידע ברכות, און כ'מיין אזוי פירט זיך די וועלט, יא? אף על פי שאין בהם, אף על פי שאין בהם, איז געשטאנען אויף דעם אפילו עס האט נאר די טעם פון די ירק, ודווקא שבישל הירק במים בעלמא שאין בהם טעם בעצמו ונגרש רק טעם הירק. אבל בישל הירק בחומץ או במשקה עשויים ממים סובין וקמח שקורין קוואס, בעצם די זעלבע די זעלבע סברה ווי פריער, אונז האבן שוין געהאט די סברה אמאל, מ'האט ביי פריער ביי בארשט, אז דו האסט גענומען עפעס וואס האט א טעם, וואסער וואס האט א טעם, און נאכדעם גייסטו און דו קאכסט אין דעם ירקות, מילא די וואסער האט שוין געהאט א טעם, א גוטע טעם, און וואס האט שוין געהאט חשיבות, ממילא וועט עס בלייבן א שהכל. יא, און דא איז די פרי מגדים מסביר אז דאס וואס כ'האב פריער אויסגעשמועסט, די ווארט איז ווייל ס'איז רוב, ווייל די וואסער איז רוב, און די וואסער האט שוין געהאט א טעם א שהכל, ממילא די עיקר איז א שהכל, וועגן דעם מאכט מען נאר א שהכל. שיש בהם טעם בפני עצמו, אין נגרר המשקה אחר הירק, ומברך שהכל כשותה אותו בפני עצמו. והוא הדין במשקה בארשט, שהיא מי שתיית ברכת חמיצים שבישל בהם ירקות עם הבשר ורוצה לשתות אותן לבדו, איז אין מברך על הבארשט שהכל משום טעם הבשר שנקלה בו, כלומר בורא אלא בורא פרי האדמה. וכיוון שיש למשקה טעם עצמו בלתי הבשר, איז די דין איז אז אויך דארף מען מאכן די טעם אויף די וואסער. ס'הייסט וואס זאגט ער דא? ער זאגט אזוי, ער זאגט א מענטש האט א מענטש האט מאכן ירקות, יא? ס'איז ערשט ער קאכן וואסער מיט ירקות, און ער עסן און ער מאכט נאכדעם צוזאמען מיט פלייש. איז די זעלבע זאך. איז אויב די וויבאלד יעדעס מאל די די וואס די וואסער האט שוין געהאט פריער עני טעם, ממילא מאכט מען א ברכה אויף די טעם וואס ס'האט געהאט ערשט. און לכאורה דאס וואס די מחבר זאגט אז ווען ס'איז דא פלייש מיט ירקות מאכט מען יא שהכל, רעדט מען אז מ'האט ביידע אריינגעלייגט אויף איינמאל, כ'האב עס אפגעקאכט, כ'האב גענומען פלעין וואסער ס'האט נישט קיין שום טעם, כ'האב אריינגעלייגט טו דיפרענט טעיסטס, ווען כ'לייג אריין שהכל מיט א ירקות, דעמאלטס ווערט א חשיבות אויף די אויף די בשר, און דעמאלטס מאכט מען אויף דעם א שהכל. מכל מקום זאגט ער ווייטער, כשאוכל גם הבשר נראה שיותר טוב שיברך על הבשר שהכל, ויכוון לפטור גם את הרוטב, דמסתמא כשאוכל ביחד, הרוטב טפל לגבי הבשר, אויב מ'עסט עס צוזאמען, ווערט די רוטב הבשר לגבי הבשר. נאך איין שטיקל, איים סארי עס ווערט אביסל שפעט. עם בשר, וואס שטייט דא עם בשר? אז מ'מאכט עס מיט בשר מאכט מען אויף דעם א שהכל, דהירקות נותן טעם במרק, והבשר נותן טעם במרק, ביידע געבן א טעם, סיי די פלייש און סיי די ירקות. וטעם הבשר הוא חשוב יותר, סאך א חשוב'ער טעם, הלכך הוא העיקר, ממילא מאכט מען אויף דעם שהכל, וכן, אפילו הוא אוכל המרק לבד מברך שהכל. מכל מקום אם אוכל ירק עם המרק ביחד, לעטס סעי וועדזשטעבל סופ, טשיקן סופ וואס א מענטש האט אריינגעלייגט ער וויל עסן אויכעט ביידע אדער א וועדזשטעבל סופ וואס האט אסאך פלייש לעטס סעי, איז אין צריך לברך קימעא על הירק, דהמרק נעשה טפל גם לירק. טענה'ט ער אז אויב די אוכל די ירק וואס די עיקר, דאס הייסט איך עס ירק מיט די מרק, דעמאלטס מאכט מען יא א ברכה אויף די ירקות. און דא רעדט ער פשטות ווען די פלייש איז זייער ווייניג. ועוד, הירק גופו בוודאי לא נעשה טפל לבשר כיוון שבא למזון לשובע. סאו אסאך האלטן טאקע למעשה אז אויב א מענטש וועט האבן ביידע און זיין דעת אויף ביידע, איז למעשה דארף מען מאכן א ברכה סיי אויף די ירקות און סיי אויף די וועדזשטעבלס און סיי אויף די א שהכל אויף די פלייש. אקעי, סאו וואס איז למעשה מיט די זאך האט מען שוין געהאט געזאגט, יא? מען האט געזאגט, וואס האט מען היינט געלערנט? מען האט געלערנט אז א מענטש האט א ירקות סופ וואס ער הי פיורעיס איט צום סוף, ער מאכט עס אינגאנצן צומאלן, איז דא א מחלוקת אין דעם, ס'דא וואס האלטן, איך מאך אויף דעם א האדמה, ס'דא וואס מאכן אויף דעם א שהכל, ס'ווענדט זיך וויאזוי מען לערנט אפ די. יעצט אויב אויב מ'האט עס צומאלן גלייך פאר פאר מ'האט עס געקאכט דעמאלטס איז דא א גרעסערע צד אז מ'זאל מאכן נאר א שהכל ביקאוז איט וואס נעווער ס'איז קיינמאל נישט געווען דא עפ די די ירק אליין איז קיינמאל נישט געווען א האדמה פאר פארן פאר פאר מ'האט עס געקאכט. וואס איז אויב א מענטש וויל נאר די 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 זאפט און ער וויל אוועק ווארפן די ירקות איף דערס גאנא בי סאטש א טינג ס'קען אמאל זיין מענטשן טוען אינטערעסאנטע זאכן היינט דעמאלטס איז די דין אז מ'מעג מאכן אויף די וואסער נאר א שהכל, יא איף יו טראו אוועי די ירקות, איף יו העוו מזונות, האבן געהאט געזאגט אסאך מאל מאכט מען נאר א מזונות, אויב דעטס די מעין, אויב דיין דעת איז אויף ביידע, מיר מאכן צוויי ברכות, אז דו ווילסט ווערן זאט פון די ירקות אויס און איטס א מעין פארט ביי יו, אזוי ווי רוב יא מענטשן פוט אין סופ נאטס מיט קניידלעך מיט די אלע לאקשן. מאכט מען סיי אויף דעם און סיי אויף דעם א ברכה.